Cette émission vous est présentée par Jubilee Insurance. Li, se Dokter, osi koni sou le nom de Dokter. Depi ki linn koumans so formasion dan Ward 13, linn redekouver so lidantite. Avan, li ti enn dimoun fad, mosad, e depi lamor misteriez de tou so bann predeseser, aster la li extra kontan parski se li ki pe form tou bann nouvo dokter. Eh, qu'est-ce que c'est qu'on a vu aujourd'hui là ? Ah, ayo, wi, mo'nn bliye dir zot. So rev se kapav koz franse pou li kapav al marye kikenn Lafrans. Me sa, li pa size sa epizod la. Les stagiaires Marie-Claudette Angelette Florel. Tiou, mami. Eh, konsantre la. Troketia Sweetie Tommy. Mo dakor, kan gagn enn tifi, to anvi donn li enn nom enn fler, me Troketia lerla. Joseph John Barthélemy Dicon des Sous-Bois de la Pignole. Ah, omwin enn prezans maskilinn dan sa baz la, matlo. Bonjour à tous. Bienvenue dans la Ward 13. Ici, je vous l'ai dit, après votre formation, vous allez tous devenir des docteurs. Comme moi. Hein ? Alors, on va voir notre premier patient. Sûrement, il est chiant, hein, parce que patient. Sûrement, il est chiant même. Hein ? Allez. Ayo wi, ena enn zafer zot bizin kone. Sa dokter la, li mari kapon. Seigneur. Ouf. Oh, pardon. Ça, c'est une patient, il vient mourir là, hein. Et il fek mourir, ça, hein. Ouais. Alors, Tate, il est encore chaud. Tate. Tate. Tate, papa, Tate. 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 Bonjour. Me dokter, ki li gagne? Kouma li mor? Ah, dokter, mo pe gagn dimal. Ah! Ah! Je pas rappel. Je pas rappel. Non. Alors, qu'est-ce que c'est qu'on a là ici ? Oh, l'homme femme, lir so dosie. Name, Michael Grandcœur. Âge, 45 ans. Sugar daddy. Il est maçon de profession. Ouh, wi, wi, mo mama pou dakor avek sa. Ouais. Li, se Dokter Mouzamil Katoli, pli koni sou le nom de Dokter Mouz. Moumouz. Wi, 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 Moumouz. Dokter, ena emergency la. Nou ale. Ou, ek ou, al avek li, Dokter Moumouz. Ale. Ale. Dokter, mo deza fer staz dan emergency, mwa. Donk, mo kapav ed ou, konpran, parski mo ena lexperyans. Ena bann zafer ki demann talan, me se pa zafer ki manke kot mwa. Premie zafer, se mwa ki koze. Zot, zot exekite. Deziem zafer, si pena koze pou koze, ou res trankil. Trwaziem e dernie zafer, sousie mayo. Pa mwa osi, mwa sa. Ki zot panse ena lot kote sa laport la? Ebin vwala, se sa Ward 13.